Mwigisha iyandikisha umunywanyi mu kigo FLE uheze wironkera uburusho bukurikira: ingurane iva ku miliyoni gushika ku miliyoni 15 ku nyungu itavuna 7% ikaruha gushika mu myaka 10. Iyo ngurane umunywanyi ayironka atangwa atasabwe kiretse amahera asanzwe ziganya kubakirwa inzu, hanyuma bubakanye bakazoza barariha mu myaka 10 kuri ya nyungu nyene 7%. Mufashwe mu mugongo n'ikigo FLE. Bigisha giraho muba mwubahwe. Mwamikazi w'ijuru n'isi, mizero ya Afrika, mukadizi w'Uburundi, mugabekazi w'Abarundi. Warashimwe n'Imana ikugira agatangaza mu bandi bavyeyi bose, igutungisha ivyiza vyose. Warasama ata gicumuro, urakura ata ceyi, ushika mu bigero ukisayangana n'ubweranda bwawe. Nezerwa Imana Maria umukama muri kumwe. Muvyeyi w'akarorero waremeye udahigima kw'ibyo yatumweko n'umukama rizotaha, wibaruka umukiza w'abantu bose, ucuba nyina w'Imana n'abantu. Nico gituma tukwituyeko, tukumbuye tukwihweze na Yohani, tugutangane n'abigishwa ba mbere, tukwigane n'abakristo mwabanye, tukugamburukire na Yesu umwana wawe. Muvyeyi utananirwa, turagutuye mwe n'umwana wawe, Afrika nzima n'Uburundi bwacu. Bikingira kabi kose, ingwano y'amacakubiri, urwango, umwina w'ivyisi, ubwishime, agasuzuguro, uruhumyi rw'umutima, ububisha bwose. Muvyeyi w'inama nziza, tuvugire ku mwana wawe mw'Amerikana mu Bugalile, muri Afrika no mu Burundi. Turonka abasaserdoti n'abandi bihevyi benshi beranda, mukumenyekanisha bose ijambo ry'Imana, mukuremesha bemera, mukurera urwaruka, mukuzuriza abacumuye, mukugukuja Yesu mu Karistiya, n'uguhoza abagowe, n'uguhagarikira abacikana. Mwiza utagira akanenge, dusabire twebwe bononyi, tuve ikuzimu tuje ihuntu. Tugume hafi yanyu, tuzopfe tukibaninaza mwe n'umwana wawe Yesu Kristo, umukiza wacu. Amen. Burundi ingeso mbi sarabosha batapimake. Vitamata manamaganya Mwigisha iyandikisha umunywanyi mu kigo FLE uheze wironkera uburusho bukurikira: ingurane iva ku miliyoni gushika ku miliyoni 15 ku nyungu itavuna 7% ikaruha gushika mu myaka 10. Iyo ngurane umunywanyi ayironka atangwa atasabwe kiretse amahera asanzwe ziganya kubakirwa inzu, hanyuma bubakanye bakazoza barariha mu myaka 10 kuri ya nyungu nyene 7%. Mufashwe mu mugongo n'ikigo FLE. Bigisha giraho muba mwubahwe.